Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal ad ken-tawi seg wudem ɣer wayeḍ n yal aqbayli anda ma yettidir deg umaḍal, yal amaziɣ, yal taɣmurt n umaḍal. Tikkelt-a nruḥ ɣer yiwen n ilemẓi yessefraḥen mačči d kra, twalam-t-id ussan-agi di TQ5, ixdem-d akken kra n temsirin, kiki ifelsafiyen yettwassnen deg umaḍal, twalam-d Socrate, akken d Platon, akken daɣen twalam-d Machiavel, Nicolas Machiavel, u mazal aṭas ara ɣ-d-yawi sya ɣer zdat. Waki d Yidir Zahir, umi iniɣ azul fell-ak a Yidir. Azul a Racid, ça va? A Yidir, ferḥeɣ aṭas, akken aṭas i tesferḥeḍ Iqbayliyen d Teqbayliyin, wa d Imaziɣen i d-isawlen, wa d yiwen isawel-d si Tunes, i d-yenni tanemmirt aṭas, aṭas, acu i ixdem Yidir, aqeddic-ines igerrez mliḥ, mliḥ. A wi yufan a Yidir, nekkini ssneɣ-k mliḥ, acku daki di Ottawa i d-tekkreḍ, lliɣ d aselmad-ik n tmaziɣt, ad ɣ-d-teḥkuḍ fell-ak, anwa-t Yidir Zahir? Yidir d anelmad n tesdawit, d aqcic i yerran ddehn-is ɣef tfelsafit, ɣef tapsikulujit, ɣef umezruy. Akken daɣen d aqcic i yesɛan lḥir ɣef teqbaylit. D annect-agi. Donc, Yidir, ma fehmeɣ, ɣef acḥal di tudert-is mi d-iruḥ Kanada, netta d imawlan-is, acḥal di leɛmer-ik? Waqila sɛiɣ waḥed 4 iseggasen di leɛmer-iw. 4 iseggasen di leɛmer-ik. Tura acḥal di leɛmer-ik a Yidir? 21. 21. Donc, tfehmem d akken 17 iseggasen akka i yettidir di Kanada, u twalam amek akka yesseqdac taqbaylit, u tanemmirt-is aṭas, aṭas. A wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ a Yidir, anda teɣriḍ tamaziɣt neɣ taqbaylit? Zik ɣriɣ deg uɣerbaz n tmaziɣt deg Ottawa. Ḥefḍeɣ aṭas ɣef tira akked tajṛumt, la grammaire, deg uɣerbaz-agi. D acu kan, ur aɣ-sḥafḍen ara mliḥ, mliḥ lehdur. Ur aɣ-sḥafḍen ara amek ad nehder akken iwata s teqbaylit. Ihi, asmi d-ffɣeɣ seg uɣerbaz n tmaziɣt, 6 neɣ 7 iseggasen ayagi, ur heddreɣ ara mliḥ s teqbaylit. Amawal-iw neɣ mon vocabulaire ur yeǧhid ara, ixuṣ. Umbeɛd, useggas iɛeddan, bdiɣ ad ḥefḍeɣ taqbaylit n yal ass, le kabyle de tous les jours. D lwaldin-iw i yi-sḥefḍen taqbaylit, yerna cfiɣ yiwet tikkelt, Mass Fawzi, ruḥeɣ s axxam-is, yefka-yi-d tamsirt. Ma d keččini, Racid, tefkiḍ-iyi aṭas n temsirin. Ruḥeɣ s axxam-ik, tesḥefḍeḍ-iyi taqbaylit. Tebɣiḍ ad ak-d-iniɣ, ad awen-d-iniɣ amek i ttaḥfaḍeɣ taqbaylit? Uqbel ad d-tiniḍ amek i ttaḥfaḍeɣ taqbaylit, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ɣef wayen i d-yenna Yidir, d akken s tidet, Yidir yella d anelmad-iw deg uswir amenzu, neɣ niveau primaire, zemreɣ ad k-iniɣ waḥed 6 iseggasen, neɣ acḥal akken, ma 7, uqbel ad awiɣ la retraite-inu seg uselmed n tmaziɣt, d akken Yidir yella d win yezgan yesseqsay aṭas, aṭas, amek i qqaren s tefransist, il est très, très curieux. Daɣen, mi iruḥ ɣer uswir wis sin, ameddakel Fawzi At Ḥmed, d nettat i d-iqublen niveau un peu plus haut. Nefka-yas, am nekk am Fawzi, lsas neɣ lbaz, tasbeddit, la base n tjerrumt, n tira, caki yewwi-t-id, maca akka i t-id-yessefhem Yidir, wakin d izen i imawlan yettgan arraw-nsen ki di Kanada, ma di Montréal, Ines, neɣ daki, d akken ur ilaq ara ad tettkellem aṭas, aṭas ɣef yiselmaden, ɣef uɣerbaz, i wakken arraw-nwen ad ḥfiḍen taqbaylit akken iwata, ladɣa ayen icudden taywalt, neɣ la communication. La communication, ay imawlan, attan ɣur-wen, u daɣen lebɣi unelmad. Nekni daki, d iɣerbazen daki, ttaken-d amek ad nettaru, ilugan, tajerrumt, taseftit, ar taggara. Yidir d amedya, justement, netta, sennig n wayen i s-fkan imawlan-is, heddren-as aṭas, yeɛni, netta yesɛa lebɣi, akken i qqaren s tefransist, quand on veut, on peut. Yidir, d win akka, tura ssneɣ-t mliḥ, akka i t-id-yenna, ruḥ-d s axxam-iw, xedmeɣ-as timsirin, yettnadi, yezga yettaru-yi-d, amek ad d-nini akka, amek ad d-nini akka, yesɛa lebɣi, d acu akka i yessawḍen Yidir s annect-agi. Acu kan i t-id-ternuḍ a Yidir, kemmel awal-ik. Ad k-d-iniɣ amek i ttaḥfaḍeɣ, le processus, meḥsub. Voilà, le processus, amek akka i ttaḥfaḍ Yidir taqbaylit. Amek armi yewweḍ akka? Kemmel a Yidir. Ihi, ttfeṛṛiǧeɣ tidiwenniyin, des entrevues, isura, des films, ticeqqufin n umezgun, des pièces de théâtre, am, d amedya, llant tigad n Arab Sexi, tidak n Nafar, tidak n Nafar, Ass Unejma. Ferǧeɣ-ten. Yerna smeḥsiseɣ i ticeqqufin n Muḥya, ama d Sinistri, ama d Tacbaylit, ama d Sini. Akken daɣen smeḥsiseɣ i tizlatin n Maɛṭub, n Ayt Mengellat. Umbeɛd, kul mi ara d-afeɣ awal ur t-fhimeɣ ara, ad seqsiɣ yemma neɣ baba. Umbeɛd, ad aruɣ tabatut, la définition, di tazmamt. Umbeɛd, sin ɣer-s, ttaruɣ tifyirin, des phrases. Tifyirin, tifyirin, les phrases, eh? Akkagi i ttaḥfaḍeɣ, c'est ça le processus. Donc, d wiki i d allalen i yesɛa Yidir, d acu i yessexdam tallalen, d lebɣi. Dima ad nuɣal ar lebɣi, yesɛa le sens de curiosité, akken qqaren s teqbaylit, iruḥ, icudd-d, yugem-d si tceqqufin n Muḥya, ticeqqufin n Arab Sexi, mačči d yiwet i yexdem, Ass Unejma, tidak n Nafar, taggara, akken daɣen yettawi-d akka kra isura i yellan s teqbaylit. Tanemmirt-ik a Yidir, d amedya akka i t-id-qqareɣ, tura aseqsi d-iteddun a Yidir, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek armi i tekcem leḥmala, tayri n teqbaylit, ɣer wul-ik, ur tebɣiḍ daɣen ad tissineḍ akken iwata, ad tissineḍ akken iwata. D acu-tt lbaḍna, tikwal tsukri? D Maɛṭub, Maɛṭub Lwennas. Ah, Maɛṭub Lwennas. D netta i yi-d-yessakin. Amek armi d-yusa wannect-agi? Di ctember n useggas iɛeddan, lliɣ ttnaziheɣ tividyutin di YouTube. Umbeɛd, kan akka, ufiɣ tadiwennit n Maɛṭub s trumit, une interview en français. Umbeɛd, ferǧeɣ wayeḍ, ferǧeɣ tayeḍ. Di tividyutin-agi, yeḥka-d ɣef tudert-is, ɣef umennuɣ-is mgal irebraben, mgal ddula n Lezzayer. Maɛṭub, ṭul leɛmer-is, iwet ɣef laṣel-is, ɣef tutlayt-is, ɣef tmurt-is. Deg useggas n 88, yettwet s xemsa tirṣaṣin. Deg useggas n 94, ṭṭfen-t irebraben. Di taggara, tenɣa-t ddewla. Yefka iman-is d asfel i teqbaylit. Imir-nni, rriɣ-d s lexbar belli nekreɣ laṣel-iw. Netta yemmut i wakken ad iḥareb ɣef teqbaylit, wama d nekkini ttuɣ taqbaylit. Imir-nni ur heddreɣ ara s teqbaylit akken ilha. Ihi, bdiɣ ad tt-ḥefḍeɣ. Xas akken, ctember ttuɣaltin ar tesdawit, beggseɣ ad lemdeɣ taqbaylit, yerna s lemɣawla, xaṭer greɣ tamawt ɣef lḥaǧa nniḍen. Tella ssebba nniḍen imi ḥefḍeɣ taqbaylit. Tenniḍ tella ssebba a Yidir, d acu-tt ssebba-yagi? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Ukiɣ deg yiman-iw belli jaḥeɣ. Imir-nni, di lexrif n useggas iɛeddan, d 7 iseggasen ur ruḥeɣ ara ɣer tmurt n Leqbayel. D 7 iseggasen ur walaɣ ara tawacult-iw s tiṭ-iw. Yerna di lweqt-nni ur sawaleɣ ara ar tmurt. Ma d-tiniḍ tawacult-ik, jida-k, jeddi-k, lexwal-ik, leɛmum-ik, n tmurt, akka? Ih. Yerna ur sawaleɣ ara ar tmurt. Xaṭer nneḥcameɣ imi ur zmireɣ ara ad hedreɣ yid-sen s tutlayt-nsen. Nitni cedhan-iyi, xaqen fell-i, wama d nekkini fkiɣ afus deg-sen. Nekkini lehheɣ-d kan di ccɣel-iw, ttxemmimeɣ kan ɣef iman-iw. Ihi, gezmeɣ-tt di ṛṛay ad ruḥeɣ ɣer tmurt deg unebdu n useggas-agi, unebdu iɛeddan. Yerna beggseɣ ad sṭerḍqeɣ taqbaylit uqbel ad ruḥeɣ ɣer tmurt, bac kan ad sferḥeɣ tawacult-iw. Ihi, ɣef lǧalt-nsen i ḥefḍeɣ taqbaylit s tazzla. Ihi, tzemreḍ ad d-tiniḍ llant snat ssebbat, laṣel-iw akked tawacult-iw. Akka, teslam-d i Yidir, d ayen yessewhamen. Asendef amezwaru d Meɛṭub Lwennas, ki t-id-yessefhem Yidir, d win yekkan iman-is d asfel, d asfel i teqbaylit, akken imasiḥiyen kan qqaren-d akken Ɛisa yefka iman-is d asfel i imasiḥiyen. Aṭas i yefkan iman-nsen d iseflan, Mahatma Gandhi di Lhend, i wakken Ihendiyen ad afen tafat, ad ffɣen ɣer timunent-nsen mgal tamhersa tabriṭanit, akken daɣen imeɣrasen neɣ imezwura yefkan iman-nsen d asfel akken ad teffeɣ temhersa tafransist. Akka, akka, donc, Yidir iruḥ, amin yenna-yas, amek akka yiwen am Meɛṭub Lwennas, d ilemẓi, 42 n sna, yexdem akk ayen yexdem, ɣas ulamma mecṭuḥ, yeɛni, iruḥ am akken yerǧa ass-is, yenna-tt-id même d yiwet tezlit, ɣef anza-ines ad yaweḍ wass, ahat ad immet. Donc, Yidir iɣaḍ lḥal amek akka netta yefka iman-is asfel, nekkni ur nezmir ad nexdem acemma. Taki ssebba tamezwarut, ssebba tis snat akken, akka i t-id-yenna, ur yessawal ara aṭas, akken iruḥ ɣer tmurt, ur yessawal ara, xaṭer yenneḥcam, ur yessin amek ara yehder d jida-s, d leɛmum-is, d xwal-s s teqbaylit, yenna-as ihi, yefka iman-is acqirrew, un défi, wakken ad yuɣal ad yelmed taqbaylit. Akken dɣa, ad gem tamawt, nefka nekk d Yidir acqirrew, wakken ad nmeslay kan s teqbaylit taqurant-nneɣ di tedwinit-agi, d acu akka i d-teslam i Yidir. Aseqsi i d-iteddun a Yidir, a wi yufan ad nwala ussan-agi di TQ5, kra n temsirin inek ɣef ifelsaf n umaḍal yettwassnen. Iwacu i textareḍ asentel-agi n tfelsafit, a Yidir? Ḥemmleɣ tafelsafit xaṭer tesseqsay ɣef timsal ifazen di tixutert, ittusemma les questions les plus importantes. D amedya, ayɣer i d-luleɣ, ayɣer ara mmteɣ, d acu-t unamek neɣ d acu-tt lmeɛna n ddunit, d acu-t ubrid ilaqen ad ṭṭfeɣ di tudert-iw. Lameɛna, mačči kan tafelsafit i yellan di lbal-iw. Rriɣ ddehn-iw ar umezruy, ar tapsikulujit. Tapsikulujit d asekfel n tumast n umdan, c'est la quête de la nature humaine. Wama d amezruy, d ayen akk i yeḍran deg yiẓri, tout ce qui s'est passé dans le passé. I tzemreḍ ad d-tiniḍ d tawnafit, la curiosité. Twalam Yidir amek yesseqdac imeslayen s teqbaylit. Yidir d win iqqaren di tesdawit n Ottawa, ixeddem la psychiatrie, neɣ akka a Yidir, psychiatrie? Qal qqareɣ tapsikulujit, umbeɛd beddleɣ, seg wass-agi ad bduɣ tafelsafit. Tafelsafit, atan ihi. Yeqqar, acu useggas a Yidir, di tesdawit n Ottawa telliḍ? Wis tlata. Amek? Wis tlata. Ihi, wis tlata neɣ wis kraḍ, di tesdawit n Ottawa, yeqqar, yebda-tt s la psychologie, tura yeqqar tafelsafit, akkaki, win yesɛan la curiosité di amek ileḥḥu umaḍal, yettruḥu dima ar tfelsafit. Acu akka i d-yesmektay, nekkni d-ikkren asmi nella mecṭuḥ, d yiwen akkenni yettwassnen di lkaraté, Bruce Lee, Bruce Lee, mi iruḥ kan ar Marikan, si Hong Kong, iruḥ yeɣra tafelsafit di tesdawit n di Seattle, di Marikan Ugafa. Yidir, ihi twalam-d d win iqqaren akka s teglizit s tefransist, meɛna yerna-yas ccbaḥa n teqbaylit sufella, c'est un parfait trilingue, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. A Yidir, nwala-d ussan-agi tlata ifelsaf imeqqranen n umaḍal, illa Socrate, Platon d Nicolas Machiavelli. Uqbel ad wen-d-ḥkuɣ tudert akked tfelsafit n Socrate, ad wen-sfehmeɣ qbel amek tettwaxdem timetti anda yezdeɣ. Atina d temdint di tmurt n Legrig. Atina d temdint tamagdant. Lsas n tmetti tanablalt n Platon d taɣdemt. Tagduda n Platon tebna ɣef taɣdemt n tmetti kamel akked taɣdemt n umdan asuf. Tikti tagejdant n tfelsafit tasertant n Machiavelli d tagi: ma yettwaḥettem fell-ak ad trekḍeḍ tafrit-ik bac ad tawḍeḍ ar lmerɣub-ik, tesɛiḍ azref ad txedmeḍ annect-agi. U mazal aṭas ad ɣ-d-yernu Yidir sya ɣer zdat, TQ5. D acu kan ixdem-d akkaki yiwen akkenni usaru, ad t-id-nesken tura, tiftilin neɣ les lumières. D abruy kan ad nwali seg usaru-agi n Yidir Zahir, tiftilin ad d-nesken sya ɣer zdat di TQ5, walit-tt-id. Képzelj el egy világot, ahol nem létezik félelem. Egy olyan világot, ahol mindenki gyümölcsöt terem. Mi leszünk a fák, a tavak és a világ egyetem, ahol egyhangon. Di temsirt n wass-a, ad wen-sfehmeɣ tiktiwin n yimfelsafen igejdan n umussu afelsafan n teftilin. Di temsirt-agi, ad zwireɣ s Descartes. Tafelsafit n René Descartes tesɛa lqima tameqqrant deg umezruy n tiktiwin. Yeǧǧa-d later annect-ilat deg umaḍal n tfelsafit. Deg udlis-is Tikraba ɣef tfelsafit tamezwarut, René Descartes yessefhem-aneɣ-d tiktiwin-is. Yiwwas, Descartes yuki deg yiman-is belli aṭas n teflas-is d ucciḍen, yerna ur bnint ara ɣef lsas yerṣan. John Locke d amfelsaf n teftilin i yesɛan tazrirt annect-ilat di tmenḍawt n Lmarikan. Yesnulfa-d aṭas n tiktiwin i d-yeǧǧan later ameqqran deg umaḍal. Di tazwara, d netta i d-yesnulfan beṭṭu n teglizt akked uwanek. Ddewla ur ilaq ara ad teḥtem yiwen usɣan ɣef yimezdaɣ-is. Kul uɣerman ad yesɛu azref ad yamen s usɣan i s-yehwan. Akken daɣen, lqanun n tmetti iwulem ad yili d adafran. Voltaire d amfelsaf n tlelli n umeslay. Tella yiwet tefyirt icudden ar tfelsafit-is. D acu kan, mačči d netta i tt-yennan. D tagi: Xas akken nemgarad di tiktiwin, ad nnaɣeɣ alamma mmuteɣ i wakken ad tesɛuḍ azref ad d-tiniḍ ayen i tettxemmimeḍ. Akken yettwali Voltaire, iɣerman zemren ad inin ayen i sen-yehwan. Ddewla ur tesɛi ara azref ad tḍegger ḥedd di lḥebs ɣef ssebba n wayen i d-yenna. Akken daɣen, Voltaire d amfelsaf n tsurfa tamasɣant. Yumen s tlelli n usɣan. Medden sɛan azref ad amnen s usɣan i sen-yehwan. Ama d tudayt, ama d tamasiḥit, ama d tineslemt. Ddewla ur ilaq ara ad tessekcem iman-is di teflas timasɣanin n yiɣerman-is. Mačči d ccɣel-is. Annect-agi qqaren-as taẓrukta tamasɣant. Montesquieu d amfelsaf i d-yesnulfan beṭṭu n yiduba. D acu d-yenna Montesquieu ɣef tumast n umdan deg wayen yeɛnan adabu? Yenna-d belli adabu yessexṣar leɛqel n win i t-ikesben. Yettarra imdanen d imesbaṭliyen. Amdan yezmer lḥal ad yili d lɛali-t, asmi ara yeṭṭef adabu ad yuɣal diri-t. Yella yiwen n lemtel di teglizit yeqqaren: adabu amagdez yessexṣar win i t-yesɛan s telkint. Ma kan neẓra annect-agi, amek ara nessuddes ddewla? Akken yettxemmim Montesquieu, adabu ilaq ad yettwabḍu. Diri-t ma yella ḥaca d yiwen umdan neɣ d yiwen ugraw ikesben adabu s lekmal-is. Montesquieu yessumer belli adabu ilaq ad ittwabḍu ɣef tlata tseḍwa. Tella tseṭṭa tasiḍfant, taseṭṭa taslekmant akked tseṭṭa taɣedmant. Kul taseṭṭa texdem lwajeb-is, yerna ur tesɛi ara azref ad tessekcem iman-is di lwajeb n tseḍwa tiyaḍ. D taseṭṭa tasiḍfant i d-isnulfuyen leqwanen. Taseṭṭa taslekmant d nettat i iḥekmen di tmurt. D amedya, yella uselway akked ineɣlafen-is. Wamma d taseṭṭa taɣedmant tesnamek lqanun, yerna kul taseṭṭa n ddewla tesɛa adabu ɣef snat tseḍwa tiyaḍ. Akkagi, yella umnekni n yiduba. Ad nuɣal-d. Aseqsi-w a Yidir, a wi yufan ad d-tiniḍ iwacu txemmeḍ ad txedmeḍ asaru-agi ɣef teftilin? Axaṭer di Turuft, l'Europe, di Lmarikan, di Kanada, timetti tebna ɣef tfelsafit n teftilin. Ɣef annect-agi, timura-agi rebḥen, timura itqeddmen. Ihi, i wakken tamurt-nneɣ ad timɣur, neḥwaǧ ad nessekcem tiktiwin n teftilin bac akka naweḍ ar tatrarit, à la modernité. Akka a Yidir, s tidet, tidet, Yidir yebɣa ad d-isebgen dakken tallit n teftilin, le siècle des Lumières i iɛeddan ɣef Turuft, i yeǧǧan akkaki amaḍal atamar neɣ le monde occidental yewweḍ s anga i newweḍ akka tura, kkan seg wannect-nni, ladɣa anadi ɣef tudert, daɣen ayen i mu neqqar azɣan, la critique, le sens critique, acu akka ixuṣṣen ahat timetti-nneɣ, timettiyin-nneɣ, nekkni s uɣref aqbayli, iɣerfan imaziɣen s umata, a wi yufan ad nṭixxer akka seg wayen i mu neqqar tadeyyanit s waṭas, ad nekcem di tallit-agi n tussna, n tfelsafit, i wakken ahat ad naweḍ ar lmerɣub-nneɣ, ad nuɣal am iɣerfan-agi imeqqranen iǧehden deg umaḍal. D acu akka ad aɣ-yawin, Yidir, s aseqsi aneggaru, ahat, neɣ uqbel aneggaru, ad d-iniɣ, isya ɣer zdat, acu i nezmer ad t-nwali sɣur Yidir Zahir, s wawal nniḍen, d acu-ten isenfaren i tesɛiḍ, a Yidir? Mazal aṭas n yimfelsafen ad xedmeɣ tividyutin fell-asen, d amedya yella Dostoïevski, yella Nietzsche. Umbeɛd ad xedmeɣ tapsikanalist n Freud akked Carl Jung. Umbeɛd ad xedmeɣ amezruy n Turuft, syin ɣer-s tapsikulujit. Bɣiɣ ad fkeɣ udem nniḍen i teqbaylit. Bɣiɣ ad sbeggneɣ belli nezmer ad nexdem tafelsafit, tapsikulujit, nezmer ad nexdem amezruy s teqbaylit. Twalam-d acu d-iqqar Yidir, d wakka d isenfaren yessefraḥen, ay yessefraḥen aṭas wigad tid i d-yettwalin TQ5, s kra n win ad d-yawi afelsaf neɣ amusnaw, akkaki yettwassnen, akkaki Yidir ad t-id-nesken di TQ5, wa s-nini tanemmirt aṭas, aṭas ɣef leqdic-is, leqdic-inek a Yidir. Aseqsi aneggaru, ma yella wayen i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ur k-id-seqsaɣ ara fell-as a Yidir. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli lukan ur nesseqdac ara tutlayt-nneɣ, ad temmet. Aɛdaw amezwaru n teqbaylit mačči d tineslemt, mačči d ddula n Lezzayer, d iman-nneɣ, d nekkni. Ad k-d-fkeɣ amedya, ma tebɣiḍ. Efk-d amedya a Yidir. Iqbayliyen, kul mi ara nehḍer ɣef tsertit neɣ ɣef wayen yakk i yeɛnan annar agagan, le domaine intellectuel, nehḍer s trumit. Ayɣer? Waqila netteḥqar iman-nneɣ, neɣ nsetḥa si tmeslayt-nneɣ. Di rebɛa tiɣmar n ddunit, medden ssexdamen tutlayt-nsen, uma d nekkni nessexdam tarumit. D leḥya i nsetḥa, neɣ d tafenyit i nfenyi, neɣ ur ẓriɣ ara d acu-t. Akken ttwaliɣ, ilaq ad nḥerṣ iman-nneɣ, ad nesseqdec taqbaylit deg wannar-agi. Aṭas n temsirin i nezmer ad d-nsuffeɣ wawalen-agi n Yidir yekkaten s ul, twalaḍ, fkan-d un constat, tamuɣli yesseqraḥen, qessiḥen fell-aneɣ, tamezwarut d akken, akka i t-id-yenna Yidir, nettlumu iman-nneɣ, nettlumu adabu azzayri, nettlumu tineslemt ahat i ɣ-yessawḍen ar liḥala am tagi, meɛna mačči d annect-agi, ilaq ad nlum iman-nneɣ uqbel kulci, d nekkni ur nessin amek ad sizwer lecɣal, neɣ d acu i ilaqen ad t-nexdem. Yenna-t-id Yidir, d uleqrar ad nesseqdac taqbaylit, taqbaylit-nneɣ di yal aḥric n umaḍal. Atan tefkam-d, twalam-d Yidir d amedya, akka qqaren nekkni les intellectuels neɣ aggagen-nneɣ, neɣ wigad iɣran yal tama bɣun ad mmeslayen ɣef yal tamsalt n umaḍal, ssemrasen neɣ sseqdacen, ssexdamen tafransist neɣ taglizit neɣ taɛrabt, i wakken ad mmeslayen ɣef annect-agi, acku yenna-k Yidir, wissen ma yella d imeslayen i ɣ-ixuṣṣen neɣ ala, annect-agi Yidir yesbeggen-it-id belli mačči d imeslayen i ɣ-ixuṣṣen, d lebɣi i ixuṣṣen. Yidir, twalam d amedya, 21 iseggasen di tudert-is, yekker-d di Lkanada, 4 iseggasen di leɛmer-is mi d-iruḥ, fkan-as imawlan-is ayen umi s-fkan, yeɣra ayen yeɣra deg iɣerbazen dagi di Ottawa, maca annect-agi ur iqudd ara, iruḥ s lebɣi-s, iruḥ imuqel amek akka yernu sɣur-s. Twalam-d seg wasmi tebda, seg dqiqa tamezwarut i tebda tadiwinit i tura, twalam amek yesseqdac imeslayen, axaṭer i wacu? Yesɛa lebɣi. Akka i s-yenna Barack Obama, yes we can, oui on peut, nezmer ma nebɣa. Waki d timsirin akk i nezmer ad d-nessufeɣ si tadiwinit-agi n Yidir. Nusa-d ar taggara, maca bɣiɣ ad wen-fkeɣ yiwet akkenni n terzeft d tawezlant, maca ad tt-id-twalim ar zdat s telqayt, waki d Meɛṭub Lwennas. Meɛṭub Lwennas i yellan d ssebba gar tisebbiwin i yeǧǧan Yidir ad d-idduqqes ɣer teqbaylit-is, ixdem-as-d asaru acek-it mliḥ mliḥ, d tudert-is. Ad wen-nesken kan abruy amecṭuḥ, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Le silence, c'est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors, parle et meurs. Je préfère parler et vivre. Deg useggas n 61, asmi sɛiɣ 5 iseggasen di leɛmer-iw, qrib tecɛel times di taddart-iw. Ass-nni, lliɣ tturareɣ akked imeddukal-iw. Di zzman-nni, yekker ṭṭrad di tmurt n Lezzayer i wakken ad nessufeɣ Fransa. Yemma ur testufa ara bac akka ad yi-tqareɛ. Iṭṭef-itt ccɣel-is. Nettat akked jida ṛebbant-iyi deg yiwet taddart di tmurt n Leqbayel umi neqqar Tewrirt Musa. Zik-nni, nettɛici di lexṣaṣ. Jida d tameṭṭut n nnefs, d tameṭṭut n wuzzal, yerna d tigejdit ɣef yebna wexxam-nneɣ. D nettat i isuddsen kullec deg uxxam-nneɣ. Tikwal, tasuft tesɛedday fell-as leḥzen. Tesɛa tlata n warrac, cerrgen lebḥer ar tmura n lɣerba i tlata. Baba d yiwen deg-sen. Netta yunag ar Fransa, am netta am Iqbayliyen wiyaḍ. Ulac uxeddim di tmurt-nneɣ. Ɣef annect-agi i iruḥ ɣer Fransa, bac akka ad issis aɣrum-is. Kul mi ara tekcem ccahriya, ad ɣ-d-iceggeɛ idrimen. Yeɛkec-aneɣ s iṣurdiyen-agi, wamag nemmut si laẓ. Imir-nni, ḥaca d nekkini i tesɛa yemma. Weltma tlul deg useggas n 62. Nekkini lliɣ d aqcic ur ttaɣen ara awal. Ɛewjeɣ am umgar. Deg uxxam-nneɣ, Lliɣ d ayaẓiḍ gar tyuzaḍ, degmi tturebbaɣ s ttnefxa. Lameɛna ur neksib ara aṭas n yilellucen. Ur nessaweḍ ara ad d-naɣ ilellucen si tḥuna. Wigad i nekseb, nebna-ten iman-nneɣ. Nekkni akked warrac wiyaḍ nestenfeɛ di ṭṭrad-agi, xaṭer yefka-yaneɣ-d tilelli. Lwaldin-nneɣ ur stufan ara, ur zmiren ara ad ɣ-ɛassen. Ihi nezmer ad nexdem ayen aɣ-yehwan. Ihi ass-nni, nekkini ddiɣ akked ugraw n yirfiqen-nni ɣer yiwen umkan. Nruḥ ɣer berra n taddart-nneɣ. Dinna, llan sin yixxamen yettwaxedmen s usaɣur. Qwan ixxamen am wigi di tmurt n Leqbayel. Ixxamen-agi d ayla n lǧiran. D acu kan, ɛemmden tawacult-nneɣ ad neǧǧ asaɣur-nneɣ zdaxel-sen. Wama d nekk, zgiɣ ttɣimiɣ zdaxel-sen bac akka ad urareɣ. Tikkelt-agi, jemɛeɣ akk igura akked ẓẓlamat i d-ufiɣ. Nekkini akked imeddukal-iw, necɛel taxelxalt n ẓẓlamiṭ i wakken ad nkeyyef agaru. Kan akka, yecɛel ujajiḥ zdaxel n uxxam-nni. Tenṭeḍ tmest ɣef usaɣur, dɣa tuzzel alamma d talast n taddart. Qrib tekcem di taddart. Irumyen ǧeɛlen d imjuhad i tt-iceɛlen. Iɛeggalen n wedrum-nneɣ ssexsin timest. Umbeɛd jemɛen bac akka ad afen wi tt-iceɛlen. Din din, rriɣ-d s lexbar belli d tacmat tameqqrant i xedmeɣ. Ur bɣiɣ ara ad qiriɣ belli d nekkini i tt-iceɛlen. Nekkini akked irfiqen-iw nettergigi si tugdi. Qrib nebbec iserwula-nneɣ. Ta tewwi-d ta, umbeɛd faqen-aneɣ. Di zzman-nni, d imjuhad i ferrun timsal di tuddar, xas akken ceɣlen di ṭṭrad. Ihi lǧiran-nneɣ, wigad ikesben ixxamen-nni, ruḥen s imjuhad n taddart-nneɣ, xaṭer bɣan ad sen-neɣrem ayla-nsen. Ihi imjuhad-nni ruḥen s axxam-iw i wakken ad d-afen amḍalmu. Sṭebṭben tawwurt-nneɣ. Yemma teldi-d tawwurt. Ssutren-as ad d-tawi argaz isem-is Lwennas Meɛṭub ar berra. Yemma tbubb-iyi ɣef uzagur-is ar berra. Seqsan-tt-id ma d nekkini i d Lwennas. Tenna-yasen ih. Dɣa mmuten si taḍsa. Ǧalan ad d-afen argaz, ziɣ mana d aqrur i d-ufan. Ihi semḥen-iyi. Ulac d acu i yi-xedmen. Waki d agzul kan amecṭuḥ, maca ad t-id-walim i sya ɣer zdat akken ma yella. Ad s-iniɣ i Yidir tanemmirt-ik. Nessaram ad k-nwali di tedwilin i d-itteddun, asma ad telḥuḍ deg isenfaren-inek i sya ɣer zdat. Ṣaḥit. Ma d kenwi, ad kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.